It's all your fault. From that day, the way around now, you know what could be. Don't be the one time and hurt me when you're not. tayong lahat. Palakpakan kasi. Ano ba tayo? Palakpakan naman natin ang ating Good evening, Mayor. Mayor Anthony Jumel. Hello. We will have to acknowledge the arrival of our very own mayor, Honorable Jumel Espino, and their family. Sir?